Moi sąsiedzi trzymają ręczniki w autach. Myślałam, że to przypadek albo jakiś dziwny nawyk, ale z czasem zaczęłam zauważać to coraz częściej. Kierowcy z południa Europy robią tak od lat. W Grecji, Włoszech czy na Malcie to normalne. Nikt niczego nie tłumaczy. Po prostu kładą ręcznik na desce rozdzielczej i wychodzą z samochodu. W końcu sama postanowiłam spróbować i już wiem, dlaczego to robią. Gdy temperatury rosną, wnętrze auta potrafi nagrzać się do ekstremalnych wartości. Nie da się wytrzymać w samochodzie bez otwartego okna albo włączonej klimatyzacji, a deska rozdzielcza, wystawiona bezpośrednio na słońce, może popękać, stwardnieć albo się odkształcić. Jeden zwykły biały ręcznik wystarczy, by tego uniknąć. Dzięki niemu deska rozdzielcza jest chroniona przed przegrzaniem i uszkodzeniami. Od tamtej pory zawsze trzymam biały ręcznik w aucie. Ten prosty trik zaoszczędził mi mnóstwo nerwów i potencjalnych kosztów.